Hairang Leirang channel na mayamgidamakta puzaragliba wari asi mayamna thoidok hendokna khangnaraba Arabian Night natraga 1001 Night hairiba wari asidagi mayamna taba nungainanaba Manipuri londa nauna ithokjabani loinana wari asida yauriba maming mathasing adu mayamna taba nungainanaba mawongda semdokjabani wari asi ngasidagi episode 9 na mayamda tahanjaragani wari asida asoyangam yaurabasu amadi mayamna takibaga khara khetnarabasu ngakpigani mayamgi apam pamda comment pibirau marak marakta atopa warisu adum hapjarake taminarasi ahing lising amaga supna ama ahanba tangkak Thaina mamangayda ningthau panba laibak ama lairami laibak adugi ningthau adu asuki matik pukjel chawba minungsi khangba ningthau ama haibadu oirami mahakna mahaki taloi adubu asuki matik nungsijarami yamna lunasu tawjarami nongma mahaki loinabi adugi aronba lichat khanglakpadagi ningthau adu asuki matik saurami saumanbana henkiduna khudakta mahaki taloi adubu mangak kaktuna hatokle numit adudagi hauna mahakna nupi khudingmakpu thajaba ngamkhide loinana nupi oibisingda asuki matik saurami amadi tukutjarami mahakna numit adudagi numit khudingi nupi amamam luhonglami aduga nongandringaida nupi adubu mangak kaktuna hatoklami asum tawduna yamna tamthiba minungsi khangdaba ningthau ama haibadu oirakle laibak adugi senapati adugi machanupi anikhak leirami machanupi ahal adugi maming thoinu kawi thoinu wakhal lausing yamna leibi thauna phabi nupi macha amani ningthau asigi asigumlaba tamthiba matawasina laibak aduda leiriba macha ningol pokpa mama mapasingdi awabagi potlum ama haibadu oire pawasi ningthaugi senapati adugi machanupi thoinunasu taraduna karigumba khara tawhaudrabadi laibak adugi nupi pumnamak tumna siba tare khalami numidang amada thoinuna mapai bungo senapati da tauriba thaudoksing adugi maramda hanglami mapana machanupi da ningthaugi maramda pumnamak haire thoinu adu mapada kariyamata hairamdana magi kada tuminna changkhre mapadu machanupigi matawaduda ngakna yengduna leihawi ahing adu phana thengjilakle thoinu mamit kakla ama phawba usindana wakhal khanduna leirami manakta manaw nupi atombi adusu ningaidana tumli nongalamdaida thoinu waraduna ngahak tumtharure mikap thorakpada numitna tarang thoklamle mapai bungosu konung kananaba thaurang tawduna leiramle thoinu mapagi manakta changlaklaga asumna hairei pabung hayengi aikhoigi leibaki ningthauga luhonggadawribi nupi adu ai oijage haina pabungna iningthauda khara hangatpiramu machanupigi wahaidu tabada mapabung adu angakpa asaubaga loinana machanupida chairei ibema nangna khallibasi karino ipagidi nachil nanaw khaktani numit thagumna yengjariba nangna henna khanglibani madudi aikhoigi leibaki ningthausiga luhongkhiba nupi amata ngasi phawba nongalakpada hingduna leiramba amata yaukhrabra nangna hairiba wafam adu ipa yaba ngamloi asi hairamlaga senapati adu konung tamna chatkhre thoinu su tuminna leptuna yengduna leihawi
नुमित अदुदा निंगथौ अदुगा लुहोंगदौरिबा इमुंग अदुगी मचा निंगोल अदुगा ममा मपागा ओनसिनदुना कपमिनरमी। ममाना मचानुपी अदुदा नुंगसिना येंगलगा इबेमा नंगसे नराइबक ओंथोकना थीख्रेदा ngasi haiba numit asidagi ichagi nungshiraba saktamse amuk hanna mapok simagi oina imana uba phanglaroi ko ningthaugi yathangna kankhibana ichabu namanapa oiba ikhoina kanba ngamkhidre madugidamak aikhoibu warauganu haiduna machanupibu konduna kaplami tanjaduda mapandagi ningthaugi manaisingna kaurai imung sibu kana kana laibage iningthauga luhonggadawribi nupi adu thokpiraklo ningthaugi yathang matung inna aikhoi mabu lawba lakcharabani mapandagi kaurakpa adu tabada mama aduna macha nupi adu chetna konsinduna amuksu kaplami hanjin hanjin kauraklabada upai letraduna macha nupi adu mamana thindorakle macha nupi na ima handak mapoki oinadi nachana ima ipagi seba matol lomna tauba ngamlamdri nachabu ngakpiyu nachana ima bababu asengba nungsiba makta oirabadi mathangi mapokta ima ipagi seba matol lomna tauba ngamba oizage asi hairam laga mama mapabu khurumle aduga nupi adubu ningthaugi manai singna puduna chatkhre luhongba numitki nungdangni nupi adu phamungda phamduna kaptunu leirami asum kaplambadagi waraduna tumthakre nongangadaba khajiktang ngairaba matamda ningthau adu nupi adugi manakta changlaktuna nupi adubu mangak kaktuna hatokle nonganbaga ningthau adu ngasina amuk karamba nupiga luhong sige haiduna wakhal khanduna leirami somdana kamdauri senapati gi machanupi thoinuna nungtigi ningthau aduga luhongjage haiduna mapada takpadi leplamde asumna numit kharani haukhre ningthau aduna nongma nongmagi leibak aduda leiriba nupi macha khudingmak luhonglaga nong hek nganbaga mangak kaktuna hatkibadagi leibak adugi nupi macha masing yamsillaktre asum asum taurakpa sida senapati aduna khalli ningthau asina asumna taurabadi leibak asigi leisabi macha amatta hingduna leiba ngamlaroi nongma natraga nongmadi aihaki ichanupi thoinugisu matam yaurakpa soidrabani maram aduna thoinudi mabudi marausang leibi thauna phabi nupi machani mana karigumba kharadi taurakpa yai khanduna machanupi na hairiba wafam adu yarage haina leplami senapati aduna thoinubu kauksilladuna ipagi ibema nangna aikhoigi leibaki ningthau asida luhonglage lepliba sigi maram amadi leramgani madu ipada hayu thoinuna ipai bungo nachana karigumba kharadi tauge haiduna khalli aina khaliba asina mai paklabadi leibak asigi lanjadraba nupi macha kayagi punsi kangadawribani karigumba maithiragana nachagi iraibak oijarage pangthokadawriba thabak asi ipai bungoda haijararoi nachabu waraubiganu senapatina ichagi pukning wakhalna adu yawraklabadi ipa hanglaroi nangna tauge khaliba thabak adu mai pakpa ngamba oyu hayengmak ining thauda ipa nangi wafam asi hangatlurage asumna mapa macha wari sanaraba matung numit adu haukhre nongale senapati adu konungda karakle ningthaugi manakta changduna ningthaubu khurumjarami aduga ningthauda asumna hangatjarami iningthaugi mafamda karigumba kharadang hangatjage iningthauna ayaba pibiyu ningthau aduna kaidaure senapati nangna hangningbadu karimata chingnaba leitana hangu
ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯕꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ, ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯅꯆꯥ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 9ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗ, ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯦ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯆꯦ? ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯏꯆꯦꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯄꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ, ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯃꯇꯪꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄ, ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯕ ꯄꯨꯡ ꯈꯔꯇꯪ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯦ, ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯔꯣ, ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯒ ꯇꯨꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯒꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯤꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ꯫
ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯤꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ꯫